Welcome to the leading site news. Jangmipo niphai kethom arni Good Friday mate Bhomta Kangthir arni Langchithing Saphapani amondri along General Secretary KABC alangli ahin pen kopi apotsi Jisu aphan harpan athak thi nangkok ma pu alamthe Ibri angdengpi sirkep angdengso ingkoi ra hini, vi bu bete kejok longle pu athepi en pen jumesen arnam alam thanpon. Kachetong ongdung arnam alam arjudunlongsi mesen pen ingsamjin pen labangso amei pechunpon. Saphapani pen Francisco Nanglo abirta, The Leading Site News. Hemphu aphan tame itum choponpo. Mohet itum amuso pen ajok, jir pen ajok porhi porjutanglo, nangtum kangvai ateng pensi labangso alam aputhaksi chethanponji aphansi neli chesikponlo. Ibri angdengpi sirkep angdengso ingkoi ra hini. Lapen labangso alam aputhak kacheton along kaprek alamthe Bible angdeng ke Levi angdengpi kre-throksi, angdengso isi, angdengso kre-isi. Levi angdengpi kre-throksi, angdengso kre-isi. Dak. Pi apotsi Good Friday, pi apot pini ke Jisu Khristo kithi arni le Good Friday pu kanangjelo. Komane itum ahem chepho chero atum porial angbong, komane inut bang thilo pute itum arni mesen arni pupe. Ningduk arni pusi puji, ba kalite ningduklo puji, kalite arni keheno, ba lapusonsi itum mathaji. Seta Jisu Khristo kithi arni ke pi apotsi Good Friday, pirthe adang amonit atum ta pi apotsi Good Friday pu nangpudundet ma? Calendar along ta anta pi apotsi Good Friday. Lapen even sorkar calendar along an sitame Good Friday pulotangte itum aphan chuti nangpi. Mesa pini ke election duty masi penang age chuti ta longledetlo. Seta kaikai ke Good Friday pute itum normally ke chuti ta long. Pi apotsi Good Friday pu pudamlo? Mesen arni, Bhomta, dei. Mesen arni, mesen Bhomta pu itum kipu idam athe. Keheno arni ba Bhomta heno pusi pu nai, pulo seta Bhomta mesen, mesen Bhomta pusi itum kipu Good Friday pu kipu athe abang ke. Pi apotsi mesen pu kipu damlo, athe pap apharman pen ajok Jisu Khristo Calvary Cross thakthilo. Lapen pirthe amonit atum aphan kejok kevanji aphan ke alangli cross athaksi peplengtanglo. Laso apotsi itum aphan ba Jisu itum aphan kithi ke itum pirthe amonit atum aphan akemelo. Ilitum kado aphan ta akemelo lapen pirthe adang amonit aphan ta akemelo. Laso apotsi Good Friday. Indigenous People Party pen kethordun Rajen Timung amethang amat chethorplutsi Sot Recho aklam lapen Langmili Teron arong parong ni vote kerek amei pemanpon. MLA kilik arni nangtebokbomsi IPP asong pen Diphu LA pen kachepatedun Rajen Timung penta MLA election kachepahaidunji aphan pura dode sangse vote kerek amei pemanponbom. Lasonsi Jangmi niphai kethom arni IPP Ratchari asong mate political party atum penta dode sangse pen arnisivet palong ni adim Taralangso Sot Recho aklam lapen Langmili Teron arong along pen vote kerek amei pemanpon. Diphu LAC along pen setame Indigenous People Party chihek pen IPP atum setame Lumbajong keparlo Sot Recho aklam along pen vote kerek amei pedopon. Labangso arong along don throksikep arat mate don pharo isi avote ke IPP aphansi piponpo pusi Sot Recho aklam arat atum pen ningjepon. Diphu pen Nelson Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Lasi nelitum aphan nangpiji ninghang, nangpipe ninghang pu alam kali. Nelitum ke rong aso chot thangta chinine mati. Lasi nelitum abangke nangkethan pame abangphu, kecherai pame alongle abangphu atum do putangte, nelitum ke ning kangsam pensi piji. Lake nelitum ke nangkethan dak. Athe nelitum ke rong aso atum ke chutuki nangkok. E thengthe chongve tame, bonghom chongve tame, e pine hansi rong rongve tame nelitum ke choklem nangkok mati, rong aso atum ke. Lasi lahai longle phelang jongsi nelitum aphan nangpachoklem longledet pensi nelitum aphan ke akaprek angtan along nangkethan phelang ke nelitum ke thekthelo. Nelitum Karbi Anglong putangte lapu methang anglong jongsi nelitum chedo longle, klem longle, dam longle pulotangte, itum konatsi ilitum ke bege che aso pu bai kita konat an anglongsi ilitum damlang. Laso abang ko, laso alam abangke nelitum rong aso atum ta buji. Lasi nangpi tame, nangpipe tame, neli si avedetlo non, neli singjam lo mai di. Seta la-an ta ning cho-oi nangnelo, nanglitum amen ako seta neli nanghangdetlo. Thang akethek akachini ta ave, seta neli kenangkarbidun kangtung abangke longle phelang aputhak jongsi kachiraikom thek abang pulo pulo tangte, nelitum ke ahokpet si charjap thepo. Akhei longle ke, non nelitum ke monit ke nangkambom, longle ke nangjumbomlo. Bad kehanglo, Murdabad kehanglo, laso project nangne, go back pulo, seta chujidetlo, amatsi pu alangli thanglo, lahai langdun-et ma cheplang thelo lake, itum langdun ding pute, laso longle ke, lapu leben la, ilitum arideng pen damjuipo mo, lake mo, ilitum ave kethom phli ta chelonglelo. Ajoine pensi ilitum chingvai pen alang mo than lo case pilo, kadokave ilitum chephailo. Non abangke Umrangso ta jokchelo, colony ta non abangke tema hedetlo. Dak abangke alongle si chevoi non, pulo order pitudetlo. Latum kali. Ilitum si KBSO, KTSO ke ilitum aim-phu binong atum si KTSO, KBSO. Nanglitum dak dak pen bang dak dolo. Penap ko dak pen thuro pen damlepo. KB KTSO lo bo. Bang le, ili le bang phan le pu pu seta, ta ilitum mena lo ta, KTSO. Methang ke kipu bom. Ili mena si dambom lo mati, si inglong pen halaso inglong, halaso inglong pen halaso inglong. Ili si okang bom. Rong man cheplang bomlo. Lasi ilitum alongle apharman ko-an chinghon ma pu non laso election abang. Nanglitum nangpaklang non alam. Lapen ke ako isi alam. Nelitum lahai alongle phelang kekhang pen rat along jongsi kechevoi thu abang jongsi pap dokok pulote vote nangpi nangne. Nelitum keklem kedam jokchedet pulote rat atum vote nangpi nangne. Lapen nanglitum keklem kedam choklo pulote vote nangpi nangne. Lam nelitum hini alam si nanglitum abang. Athe nelitum ke Neli ning kangsam ke di, mane alangli longle phelang alam si nangthanlo pusi, laso pusi neli ning sampik. Lapen nelitum ke kheti yok aso pina apot labangso alongle pen kecheterek nanglang pu ke nelitum kecheterek athai avelo. Apotsi nelitum ke lahai hui akam choklemkle hidi phelang lapen Hanse rong erong bak, Thengthe rong bak, Bonghom erong bak la chopavang thekthe pulo tangte nelitum ke neli so neli su aphanta nelitum ke che-ora-i avarsai avelo. Non la MLA election ne ma aphan lo vote pi ke? Neli ke nanglitum aphansi pipo, la alangli Rajen Timung pulo ne koson ne alangli longle phelang kacherai thek apot lapusonsi neli alangliphansi ning chetheponlo lapen alangliphansi pipo. Rat atum alphan nelitum ning kachethe ke lalo, nelitum kedamtang koson ma lam kepon lasonsi non ta nelitum thanlo, atheke longle phelang ke alang rat atum chinghon peme, non labangso akilik along pusitame alangtum longle phelang ajoine pen lapen alangtum asomar somar atum arni longle phelang lapen alangtum ilitum a-political rights laso kacheraikomji aphan alangtum ta chechini klardaklo, lasi nelitum ningthelo alangtum IPP aphan si alangtum vote chokpo pusi nelitum ningthe peme. Alanglitum dak arat atum kesung keboi alam ke lalo, alangtum kadokave ta sai kachotiki pensi kereng saide, voreng avarsai kave saide. Ilitum ke rat ke 70% ma 90% amonit atum ke ilitum ke khetiok mate agriculture pensi ilitum ke depend. Sai katiki pensi itum ke chepereng saide. Jongsi ilitum laso longle phelang ta jongsi itum a-council atum non kedamtang ateng jongsi company atum aphan pi-et pulo tangte ilitum arat atum abang ke voreng varsai kave anchot kali, la agricultural land ta jongsi bang aphan pithudet pulo tangte ilitum akhei abang ke mo non ove atum anchot kali, mo kevangji ove atum abang ke lapu-an suse si akesung hedi, kerengji aphan, ka-survive ji aphan abang ke thedung katora doji pusi nelitum thekdam longlo. Laso atengsi alanglitum aphan nelitum thanlo, lasi alangtum ta buji pemelo, klardaklo, laso apotsi longle cheraikom vek nangji pusi alangtum ta lamrai enlo.